Swastiastu. Perkenalkan, nama saya Ni Ketut Donika Sari, tempat tanggal lahir Gerokgak, 2 Maret 1992. Saya merupakan mahasiswa PPG dalam jabatan Angkatan 1 Prodi Pendidikan Bahasa Bali, Universitas Pendidikan Ganesha. Asal sekolah saya SMA Negeri 1 Gerokgak. Terima kasih. Om Santi, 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 Om. Rahajeng siang, para sisia sareng sami. Duaning niki sampun sami ngranjing ring Google Meet, sampun samian? Sampun, Bu. Sampun. Sampun, Bu, sampun. Sampun, Bu. Sampun. Sampun, Bu. Inggih, riantukan sampun sami ngranjing ring Google Meet, sané mangkin sadurung nglantur niki ring pepelajahan sakadi mangkin, ngiring kawitin dumun antuk nguncarang panganjali umat. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Inggih, rasa angayu bagia pisan manah Ibu kacunduk malih sareng alit-alité sareng sami ring rahina sakadi mangkin, minabang puniki, sadurung nglantur ring pepelajahan, ketua kelas sira? Tiang. Nggih, Déwi Herianti dados ketua kelas, malih jebos Ibu nunas tulung mangda memandu doa bersama. Nggih. Nunas karahayuan, prastiti bakti ring Ida Sang Hyang Parama Kawi. Inggih, durus majeng ring ketua kelas, galah aturang Ibu. Majeng ring Ibu Guru lan sawitra tiang sareng sami ngiring mangkin doa bersama. Doa ngawit. Doa puput. Inggih, suksema pisan majeng ring ketua kelas sampun ngwantu Ibu ring pemandu doa. Sakadi sané sampun kauningin ring pandemi COVID-19 puniki kantun mamargi alit-alit sareng sami. Yadiastun asapunika, pangaptin Ibu ring para sisia sareng sami dumugi setata miteketin indik protokol kesehatan, disiplin diri terhadap kesehatan, nggih. Nah, sané mangkin, sadurung nglantur, iriki ring pepelajahan sakadi mangkin, wénten langkah-langkah pembelajaran sané pacang Ibu unggahang malih jebos. Langkah-langkah pembelajaran punika tetujuannyané, napi sané pacang iraga laksanayang ring rahina sakadi mangkin pepelajahan puniki mangda terstruktur. Nah, nika kénten nggih. Sané kapertama, iwau doa sampun, malih jebos pacang ngunggahang absen. Sané kaping tiga malih jebos inggih punika miragiang indik video. Malih jebos Ibu pacang unggahang video, durus piarsayang. Sané kaping empat puniki, para sisia pacang miarsayang indik materi pembelajaran. Sané kaping lima, mabligbagan utawi diskusi. Sané kaping enem punika mempresentasikan hasil diskusi utawi bligbagan. Sané kaping enem punika nyutetang daging pepelajahan ring sakadi mangkin utawi kesimpulannya, ya. Sané kaping untat punika wénten evaluasi, evaluasi refleksi diri, selanturnyané wantah penutup. Nah, wantah sapunika langkah-langkah pepelajahan sané pacang iraga kamargiang malih jebos. Duaning Ibu sampun share ring Google Classroom, sampun kacingakin Google Classroom alit-alité sareng sami? Sampun. Sampun, Bu. Sampun, Bu. Sampun, Bu. Sampun. Sampun, nggih, Bu. Yéning sampun, coba durus mangkin piarsayang niki, sampun, Bu. Yakin malih Google Classroom-nya nih. Ibu share screen dumun ring Google Classroom, sampun Ibu share link absen, durus mangkin dumun dagingin alit-alit sareng sami. Mangda madué data puniki sira sané ngranjing. Mangkin niki wénten nama lengkap, nomor absen, kelas miwah keterangan alit-alité hadir, napi sakit, napi izin utawi alpa. Durus dagingin dumun alit-alit sareng sami. Nggih, Bu, sampun, Bu. Sampun. Sampun, Bu. Sampun. Nggih. Sampun, Bu. Baik, Bu. Nah, niki sampun lumayan akéh sané ngicénin nggih, nagingin absén, suksma pisan aturang Ibu. Sira sané kantun éling, napi peplajahan sané sampun iraga plajahin daweg pertemuan sané sampun langkung? Siapa yang masih ingat? Nggih, Putu Widiari. Silakan, Gék. Napi? Tiang, Bu. Iraga mlajah indik puisi Bali Anyar. Mlajahin indik puisi Bali Anyar. Sapunapi semeton sané tiosan, kantun éling puisi Bali Anyar punika? Éling, Bu. Ampun. Ampun, Bu. Nggih, yéning kantun astungkara. Niki suksma pisan para sisia kantun éling ring peplajahan sané sampun lintang. Nggih. Nah, sané mangkin iraga pacang mlajahin indik orti basa Bali utawi gatra basa Bali. Wénten pitakén malih sané unggahang Ibu, sané kapertama, sira sané naenin ngwacén surat kabar? Nah, sira sané naenin? Yudhistira dulu, durus. Tiang, Bu. Ring Koran Bali Post. Nggih, berarti pernah membaca surat kabar. Nggih. Nggih. Gatranyané ngeninin indik napi? Napi daging gatra punika utawi orti sané sampun kawacén? Gatra indik COVID-19, Bu. Gatra indik COVID? COVID-19. Nggih, COVID-19. Nggih, suksma banget puniki. Icén dumun tepuk tangan. Nggih. Majeng ring Yudhistira sampun ngwacén surat kabar puniki. Nggih, kurang. Nggih, minab wénten sané tiosan, sané naenin ngwacén orti basa Bali ring surat kabar utawi média sané tiosan. Déwi naenin ngwacén orti basa Bali ring surat kabar miwah média éléktronik sané tiosan, média cetak. Pernah? Nggih, pernah, Bu. Nggih, ngeninin indik napi? Napi daging gatra punika utawi ortinyané? Indik kesenian Bali, Bu. Indik kesenian Bali. Nggih, patut pisan. Nggih, minab para sisia sareng sami wénten sané naenin ngwacén orti punika. Nggih, durus sané mangkin piarsayang dumun vidéo sané sampun Ibu unggahang ring Google Classroom. Nggih, mangkin Ibu share screen jebos. Sampun cingakin vidéo Ibu, alit-alit sareng sami? Sampun, Bu, sampun. Sampun, Bu. Nggih, durus piarsayang niki para sisia sareng sami, mangda numus dumun pikayunané, sampunang lian-lian, sampunang lain-lain dumun, nggih. Niki vidéo mabuat pisan puniki. Durus piarsayang. Pamiarsa, basa Bali rauh mangkin sayan katelebang olih krama, utamanipun para yowanane. Daweg kamargiannyane Pergub nomor 80 warsa 2018, sane kamedalang olih Gubernur Bali, galahe mangkin basa Bali sida ngelimbak tur sayan kasenengin olih para yowana Bali. Parindikane ucap kabasang olih sri tunggil panyuluh basa Bali Putu Satria Wiradharma ring selah galah pamargin wimbakara nyurat aksara Bali sane kalaksanayang ring Desa Adat Buleleng. Manut dane, pamargin Pergub nomor 80 warsa 2018 sane kamedalang olih Gubernur Bali, ngawinang basa Bali sayan kauningin olih para yowanane rauh mangkin. Manut dane, panglimbakang basa Bali pamekas nyurat aksara Bali ring warsa kalih tiga puniki janten becik pisan. Para jana sane sadurungnyane nenten uning indik basa Bali, sane mangkin sampun ngawit nyarengin program-program saking panyuluh. Kawentenan media sosial rauh mangkin taler sampun nyinayang uratian para yowana sajeroning nelebang basa Bali sayan nincap. Panyuluh basa Bali ring galah mangkin setata makarya parikrama, sakadi wimbakara sane sida kasarengin olih para yowanane, ngawit saking sekolah dasar ngantos perguruan tinggi. Nah, ini kita harapkan anak-anak itu mempunyai capaian atau tujuan dia belajar di sekolah dengan penyuluh bahasa Bali. Jadi, dia belajar menyurat aksara Bali di sekolah, dibantu ajar, tujuannya ada di depan, yakni lomba menyurat aksara Bali. Jadi, kita harapkan dengan lomba ini semangat anak-anak mengikuti les ataupun kelompok belajar bahasa Bali baik di sekolah maupun di Bale Banjar itu lebih meningkat lagi. Ke depannya, program yang sudah kami rancang, ya, bersama-sama dengan petugas penyuluh bahasa Bali. Bali di tahun 2021, yaitu meningkatkan dari SD dan SMP, dua-duanya. Lombanya bukan nyurat aksara Bali saja, melainkan nanti pidato. Kawéntenan basa Bali rauh mangkin kakantenang sampun prasida nangiang manah para yowanané sajeroning nresnain basa Bali tur kalimbakang. Silih tunggil cihnannyané, basa Bali rauh mangkin sampun sayan akéh nagingin unggahan ring média sosial. Komang Yuda, Bali TV. Nah, sapunika alit-alit sareng sami sampun prasida nyingakin iwau miarsayang utawi memperhatikan, menyimak orti sané sampun Ibu unggahang iwau ring jebos ritatkala mabligbagan ring sajeroning soang-soang kelompok, wénten pikobet sané pacang Ibu unggahang, napi sané prasida Ibu angkat ring video punika sané anggén mabligbagan. Inggih punika sané kapertama, alit-alité menguraikan isi utawi daging orti basa Bali, nggih, sané sampun kaunggahang iwau nganutin ring 5W1H. Nah, napi manten 5W1H punika, malih jebos. Nggih, sané kaping kalih menanggapi. Nah, alit-alité sareng sami menanggapi utawi nampinin sapunapi indik orti punika. Nggih, nah nika sané kaping kalih, sané kaping tiga punika menyimpulkan utawi nyutetang daging orti sané sampun iwau piarsayang. Nah, nika nggih. Nah, sané mangkin para sisya sareng sami ring materi pembelajaran taler Ibu sampun share ring Google Classroom, minabang kantun mungkin wénten sané durung tatas, nggih. Iwau Ibu telatarang indik 5W1H punika napi. Nah, nika mungkin wénten pertanyaan utawi pitakén sakadi punika ring para sisya sané mangkin durus piarsayang dumun video pembelajaran puniki. Sampun cingakin niki alit-alit sareng sami sadurung Ibu puter? Sampun. Sampun, Bu. Nggih, sampun durus piarsayang niki materi pepelajahan orti basa Bali. Nggih. Om Swastiastu. Rahajeng kacunduk malih sareng titiang, Ketut Donika Sari dados guru pengajar bahasa Bali. Mugi para sisian Ibu sareng sami manggihin kenak tur rahayu rahajeng. Lantur ring slide, Ibu sampun ngicén tigang gambar puniki. Nah, alit-alité ritatkala nguratiang utawi miarsayang slide puniki, pastika sampun uning napi sané Ibu unggahang puniki. Nggih. Nika nénten ja tios wantah orti basa Bali utawi berita bahasa Bali utawi gatra. Nggih. Sadurung lantur wénten tetujon pepelajahan sané pacang kalaksanayang ring rahina sané mangkin, inggih punika sané kapertama dengan pendekatan saintifik dan model pembelajaran based learning. Dari video berita yang ditampilkan, siswa mampu menguraikan isi orti basa Bali utawi berita yang telah disampaikan di berbagai media sesuai 5W1H unsur pelengkap berita. Sané kaping kalih dengan pendekatan saintifik dan model pembelajaran based learning, siswa mampu menanggapi isi orti bahasa Bali utawi berita yang telah disampaikan di berbagai media. Sané kaping tiga, dengan pendekatan saintifik dan model pembelajaran based learning, siswa dapat menyimpulkan isi orti bahasa Bali utawi berita yang telah disampaikan di berbagai media. Sané kaping untat, dengan pendekatan saintifik dan model pembelajaran based learning, siswa dapat membuat orti bahasa Bali utawi berita dengan bahasa Bali yang sesuai dengan penuh rasa tanggung jawab. Punika tetujon pepelajahan, alit-alit sareng sami. Sané mangkin lantur ring teges orti bahasa Bali. Sapunapi teges? Sané kaping pertama puniki, yéning rerehang ring artos kruna orti, gatra, warta, berita, mawit saking pengaruh basa Sanskerta, saking kruna writ, punika basa Sanskerta, sané madué teges kahanan utawi kejadian. Teges sané kaping kalih, yéning selehin ring basa Inggris, orti, gatra, warta, utawi berita punika kabaos write, sané mateges nyurat utawi nulis. Sané kaping tiga, tegesnyané yéning selehin ring Kamus Besar Bahasa Indonesia, kruna berita, pitegesnyané inggih punika laporan mengenai kejadian atau peristiwa yang benar. Sané kaping kalih puniki soroh-soroh orti basa Bali. Manut ring pangelimbaknyané, orti punika wénten ring media cetak utawi tulis, niki sané kapertama, sané kaping kalih media elektronik. Media cetak utawi tulis nika cingakin ring gambar puniki nggih, ring slide sampun unggahang. Wénten ring majalah, wénten ring Bali Post, wénten ring buletin, wénten ring mading. Itu media cetak. Selanturnya ring media elektronik punika, nah, niki Ibu ambil ring media televisi, niki Bali TV channelnyané, wénten Okezone lan radio. Sané kaping tiga lantur puniki tata titi orti basa Bali. Nika nganutin wénten unsur-unsur orti sané wénten, sané prasida anggén nyangkepin indik daging orti punika. Ketah kabaos 5W lan 1H. Napi manten? Inggih punika napi utawi what, pidan, when, sira, who, punapi, why, dija, where, lan kénkén utawi how. Durus piarsayang siki ping siki. Sané kapertama, napi, what, utawi apa, nika inggih punika kruna pitakén sané kaanggén nakénang indik pikobet sané wénten ring orti. Kaping kalih, pidan, kapan, utawi when, inggih punika kruna pitakén sané kaanggén nakénang indik dauh, galah, dina, rahina sané wénten nganutin orti. Sira, siapa, who, inggih punika kruna pitakén sané kaanggén nakénang parindikan jadma sané wénten ring orti. Nah, sira jadmané sané kasabihang ring orti. Sané kaping empat puniki punapi, kenapa, why. Inggih punika kruna pitakén sané kaanggén nakénang indik sané ngranayang pikobet ring orti. Sané kaping lima dija, di mana, utawi where. Inggih punika kruna pitakén sané kaanggén nakénang genah nganutin orti. Sané kaping enem puniki kénkén, bagaimana, how. Inggih punika kruna pitakén sané kaanggén nakénang indik sapunapi kawéntenan orti. Wantah sapunika sané prasida Ibu telatarang dumugi wénten pikenohnyané, alit-alité prasida ngresepang. Selanturnyané, yén wénten pitakén, durus malih jebos unggahang ring forum. Wantah sapunika kirang langkung antuk Ibu ritatkala nelatarang materi, Ibu nunas geng rena sinampura. Puputang Ibu antuk ngaturang parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om. Sadurung nglantur puniki para sisya sareng sami sampun ngwentuk kelompok dumun sadurungnyané puniki? Sampun, Bu. Sampun nggih, minabang sampun. Nggih, suksma pisan. Minab alit-alité puniki sregep pisan ngwentuk kelompok. Nah, yéning sampun ngwentuk, Ibu sampun share LKPD sané kaanggén mabligbagan ring sajeroning soang-soang kelompok para sisya sareng sami. Durus cingakin dumun niki ring Google Classroom. Nah, niki nggih. Nah, niki LKPD sané Ibu sampun share ring Google Classroom. Sampun kacingakin niki para sisya sareng sami? Sampun, Bu. Sampun, Bu. Sampun. Sampun, Bu. Nah, niki lembar kerja peserta didik. Nah, malih jebos, ritatkala mabligbagan, hasil diskusi para sisya sareng sami unggahang ring LKPD. Nggih. Nah, nika wénten sané mataken dumun sadurung nglantur ring mabligbagan? Déwi Herianti mataken napi? Nénten, Bu, nénten. Nénten. Sané tiosan mungkin wénten? Nénten, Bu. Nénten, Bu. Berarti sampun tatas nggih. Sapunapi tata caranyané ritatkala mabligbagan. Nggih. Malih jebos, yéning sampun tatas, indayang para sisya sareng sami makarya samian niki nggih. Ibu nunas Mangda nénten siki manten para sisiané makarya, nggih, minab samian mangda nyarengin nulis. Nanging malih jebos ritatkala usan presentasi, mangda samian ring soang-soang angga atau masing-masing dari kalian mengumpulkan utawi nyetor niki nggih LKPD ring hasil diskusi. Sampun tatas? Sampun, Bu. Sampun, Bu. Sampun. Sampun, Bu. Inggih, yéning sampun puniki durus Sampun, Bu. Mangkin mabligbagan. Nggih. Lianan ring sapunika, alit-alité sareng sami dados ngrereh informasi-informasi selanturnyané ring media internet malih utawi Google lan YouTube. Durus anggén informasi referensi ritatkala mabligbagan ring soang-soang kelompok. Nggih. Nah, kirang langkung galahnyané 30 menit, durus alit-alité sareng sami mangda ngrereh kelompoknyané tur berdiskusi. Dados mangkin off kamera dumun, nggih. Malih jebos ritatkala Ibu panggil malih mangda sayaga. Nggih, durus. Om Swastiastu, para sisia sareng sami, durus mangkin rauh ring Google Meet dumun. Minab sampun galah, sampun telas, indik mangkin. Sané mangkin alit-alit sareng sami pacang mempresentasikan hasil bligbagan soang-soang kelompok para sisia sareng sami. Nggih, malih jebos, ritatkala usan presentasi mangda nge-up soang-soang angga ring Google Classroom. Élingang malih jebos. Nggih. Ibu aturang galah niki, sukserahang galah majeng ring kelompok soang-soang, ring kelompok siki, kelompok kalih, miwah kelompok tiga. Durus galah aturang titiang. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Rahajeng siang Ibu Guru lan timpal-timpal sareng sami. Sané mangkin, titiang kelompok satu pacang mempresentasiang hasil diskusi. Langsung kémanten, sané kapertama kapresentasiang oleh Komang Ayu Sriani. Om Swastiastu, tiang saking Komang Ayu Sriani, titiang pacang mempresentasikan hasil diskusi kelompok siki. Sané pidabdab siki, sané menguraikan isi orti basa Bali sesuai dengan 5W plus 1H. Sané kapertama, what utawi napi utawi apa, napi sané kajelasang ring beritané punika? Pasaurnyané, ring beritané punika mengajelaskan tentang Bulan Bahasa Bali nangiang pikedeh yowana majeng bahasa Bali. Inggih, sané kaping tiga, Putu Rian Ivan Wiguna dados penyaji kaping kalih. Om Swastiastu, tiang Putu Rian Ivan Wiguna, tiang pacang mempresentasikan hasil diskusi kelompok tiang. Ring pidabdab kalih menanggapi isi orti basa Bali. Menurut pendapat tiang, ring orti basa Bali puniki sampun becik pisan, krana nyurat aksara Bali dalam rangka Bulan Bahasa punika dapat meningkatkan semangat melajah para yowana untuk menyuluh banyak hal tentang basa Bali punika. Sané mulana enten uning basa Bali, sané mangkin dados uning ring basa Bali punika, inggih tiang waliang saking moderator. Sané kaping untat, Gedé Adyatana Widiarta dados penyaji kaping empat. Nggih. Tiang, Om Swastiastu. Tiang Gedé Adyatana Widiarta, pacang mempresentasiang pidabdab 3. Kesimpulané, mangda nglestariang basa Bali ring sajeroning sajaban, mangda basa Bali punika ten kalupayang olih masyarakat Baliné. Tur basa Bali punika mangda tetep ajeg ring Bali. Mangkin kalanturang olih diskusi. Yéning semeton sareng sami nénten pertanyaan, petaken ngiring. Sampun ngranjing ring diskusi, durus kelompok sané tiosan mangda ngunggahang pitaken utawi nampinin yéning wénten. Durus? Lengkap, Bu. Ernita? Inggih. Suksema majeng ring Yudhistira Endolu, sampun nanggenin hasil presentasi kelompok titiang. Yéning tan wénten pitaken, titiang tutup presentasi punika antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Om Santi, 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 Om. Inggih, icén numun cekoplokan niki majeng ring kelompok siki, sampun becik pisan. Nggih, kelompok siki, kelompok kalih mangkin durus galah suksma. Inggih, Om Swastiastu, Ibu Guru lan sawitran titiang, sané mangkin pacang presentasi saking kelompok kalih. Yang pertama, kapresentasiang oleh Ni Komang Media Widiantari. Inggih. Om Swastiastu, titiang Ni Komang Media Widiantari, pacang mempresentasikan hasil diskusi kelompok kalih. Pidabdab 1, menguraikan isi orti bahasa Bali sesuai dengan 5W plus 1H. 5W plus 1H sané kamuat ring orti bahasa Bali ring luhur inggih punika. Sané kaping pertama, what utawi apa utawi napi. Bulan Bahasa Bali nangiang pikedeh yowana majeng bahasa Bali. Inggih, sané kaping kalih kapresentasiang oleh Putu Widiari, inggih durusang. Om Swastiastu. Titiang Putu Widiari pacang mempresentasikan hasil diskusi kelompok kalih. Pidabdab 2, menanggapi isi orti bahasa Bali. Tanggapan kelompok titiangé indik orti ring ajeng inggih punika, iraga dahat mengapresiasi daweg kamargiang Pergub nomor 80 warsa 2018 sané kameledang oleh Gubernur Bali, lan saking program-program sané dikembangkan oleh penyuluh, sané sangat mawiguna antuk para yowana, mawit saking sekolah dasar teked perguruan tinggi. Inggih galah tiang waliang ring moderator. Inggih, sané kaping untat kapresentasiang oleh Ida Ayu Gita Prayascita. Inggih, durus. Om Swastiastu, titiang pacang mempresentasikan kelompok kalih. Raga dados krama Bali sané becik ngiring lestariang utawi budayakan nganggé basa Bali. Mangda nénten lali utawi sirna. Sakadi nglaksanayang lomba-lomba berkebudayaan Bali lan nganggé basa Bali sané becik lan patut ring Bulan Basa Bali. Inggih, suksema, galah titiang waliang sakadi moderator. Inggih, wantah asapunika presentasi saking kelompok dua. Nah, wénten pitaken utawi sané nampénin saking kelompok lianan? Om Swastiastu. Titiang Kadek Ernita Sari, titiang pacang nanggepin saking kelompok dua. Pertanyaannyané, sapunapi cara kelompok kalih membudayakan tur nglestariang bahasa Baliné punika tetep ajeg? Inggih, tiang nampénin pertanyaan saking kelompok kalih. Inggih punika, iraga dados jadma, dados sisia, mangda melajahin bahasa Bali punika, mangda ten engsap, gitu. Iraga patut ngangge bahasa Bali sehari-hari, mangda nenten melajahin bahasa asing, nanging engsap ajak bahasa iraga pridi, gitu. Nggih, wantah asapunika penampen titiang, yening wénten kesalahan, titiang nunas pangampura. Yakti pisan indik panyawis saking Déwi Herianti antuk pitakén Kadék Ernita, minab sapunapi tata caranyané iraga membudayakan basa Bali punika. Nah, nika silih sinunggilnyané ring sarahina-rahina ritatkala iraga mabebaosan ring sareng keluarga, sareng guru rupaka, semeton, inggihan sané tiosan, nggih, jadma sané tiosan mangda nganggén basa Bali. Nah, nika modal utama punika iraga dados angga identitasnya, mangda nganggén basa Bali. Nah, mangda sampunang dumun yéning iraga, napi wastané, oneng utawi seneng dengan bahasa yang lain nika nénten ja kabatesin atau tidak, bukannya tidak boleh, nggih, dados, nanging basa Bali iraga sampunang punahanga, mangda sampunang lali. Mangda tetep iraga nganggén. Nah, nika wewehan sané prasida Ibu tambahkan nika nggih, sané prasida Ibu wewehin malih ring pitakén Ernita. Dumugi Ernita sampun tatas nika, indik tata caranyané? Sampun. Nggih, yéning sampun. Wantah sapunika presentasi saking kelompok dua, titiang tutup antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Inggih, durus. Icén dumun cekoplokan niki. Minab sampun becik kalih kelompok presentasi, nggih. Nah, nggih. Minab niki kantun siki kelompok sané durung, nggih. Kelompok tiga sané durung. Suksrahang Ibu galahnyané ring kelompok tiga mangda presentasi. Swastiastu, Ibu Guru lan sawitran titiang, titiang mangkin pacang presentasi saking kelompok, inggih langsung manten sané kapertama kapresentasiang oleh Eri Widiastika. Inggih durusang. Om Swastiastu, titiang Gedé Eri Widiastika pacang mempresentasikan pidabdab pertama. Menguraikan isi basa Bali sesuai dengan 5W dan 1H. Saking pertama, napi, what, bulan basa Bali nangiang pikedeh yowana majeng basa Bali. Sané kaping kalih, sira utawi who, para kraman, Putu Satria Wiradharma, Nyoman Sutrisna, lan para yowana. Suksma, inggih galah titiang waliang ke moderator. Inggih, langsung, sané kapertama sampun, sané kaping kalih kapresentasiang oleh Yudhistira Ndolu. Inggih durusang. Om Swastiastu. Titiang Yudhistira Ndolu pacang mempresentasikan pidabdab sané kaping kalih. Sané menanggapi isi orti basa Bali. Manut diskusi kelompok titiangé, isin orti basa Bali niki becik pesan. Sawira adané pacentokan basa Bali niki diarep dados meningkatkan semangat melajah alit-alité ngikutin les basa Bali di sekolah utawi di balé banjar. Program nika taler nénten tuah ditunjukkan antuk anak SD lan anak SMP, melainkan teket ke jenjang ané lebih tinggi. Suksma, tentu galah tiangé waliang ke moderator. Sané kaping untat kapresentasiang oleh Eri Widiastika malih. Singgih durusang. Om Swastiastu, titiang Gedé Eri Widiastika pacang mempresentasikan pidabdab ketiga, menyimpulkan isi orti basa Bali. Duk bulan basa Bali kawéntenang pacentokan sané kalaksanayang ring Désa Adat Buléléng, lan Putu Satria Wiradharma punika panyuluh basa Bali, sareng Nyoman Sutrisna pinaka kelian adat Buléléng. Suksma, inggih galah titiang waliang ke moderator. Inggih, wantah asapunika presentasi saking kelompok tiga. Yéning wénten penampik lan pitakén, inggih durusang. Kelompok siki lan kalih mangda ngunggahang yéning wénten pitakén. Inggih durus. Wastan titiang Putu Widiari. Titiang pacang nampingin presentasi kelompok tiga. Menurut tiang, presentasi saking kelompok tiga sampun jangkep. Inggih, suksema majeng kelompok kalih. Singgih wantah asapunika presentasi saking kelompok tiga, titiang tutup antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Suksema. Inggih, suksema pisan. Icén dumun cekoplokan niki majeng ring tigang kelompok sampun jangkep puniki presentasi. Inggih, minabang sampun samian becik. Nggih. Malih jebos mangda ngunggahang ring Google Classroom. Nika hasil diskusinya. Nggih, minab iwau sampun kapresentasiang indik hasil pabligbagannyane. Ibu pacang ngicén nilai puniki. Minab rasa gargita pisan manah Ibu. Nggih, alit-alité prasida nglaksanayang bebligbagan puniki mamargi antar, nénten wénten kapialang-kapiampang sapunapi. Indik kelompok satu, Ibu icén nilai puniki 100. Nggih, icén tepuk tangan men. Kelompok kalih, Ibu pacang icén nilai 100 juga niki. Nggih, tepuk tangan men. Kelompok sané kaping tiga puniki, sané kaping untat iwau presentasi, Ibu icén nilai 100 malih. Nah, niki nggih. Suksema, Bu. Suksema. Suksema, Bu. Nggih, mawali. Nah, sampun samian polih nilai, sané mangkin kalanturang ring langkah pembelajaran sané selanturnyané punika wantah nyutetang indik pepelajahan. Nah, sira sané prasida nyutetang utawi memberikan kesimpulan, ini kesimpulan pepelajahan. Mbak durus unggahang dumun. Ernita, Kadek Ernita, durus. Orti ring média cetak utawi koran pinaka margi anggén nyobiahang indik sakancan gatra ring wewengkon iraga. Orti ngutamayang ketahanan utawi fakta sané wénten ring pakubonan. Orti-orti pinaka sakadi gatra, indik bencana, pamréntahan, miwah indik sané tiosan. Suksema banget puniki majeng ring Dek Ernita. Nggih, icén semangat dumun mangda tetep semangat puniki Kadek Ernita miwah semeton sané tiosan. Nggih. Sané sampun kacutetang iwau olih Kadek Ernita nika patut pisan. Minab ring orti basa Bali puniki sampun lumrah, napi wastané sampun sering kacingakin ring média cetak, ring média elektronik, nggih, média elektronik, inggian televisi, radio, miwah ring média sané tiosan. Nah, orti punika mabuat pisan iraga mangda uning. Napi luir sakancan pariindikan sané wénten. Wénten refleksi diri ya alit sareng sami. Minab niki wénten ulangan harian, niki mangda para sisia nyarengin. Durus sampun Ibu unggahang ring Google Classroom, coba cingakin dumun. Sampun terlihat puniki? Sampun. Nah, ring evaluasi punika nggih, minabang para sisia Ibu sareng sami sampun uning pisan puniki tatas utawi paham sekali niki indik materi ring rahina sakadi mangkin. Nggih, samian niki sampun Ibu icén nilai, polih nilai 100 puniki. Nggih, icén tepuk tangan dumun. Para sisia sareng sami sampun samian polih nilai becik-becik. Duaning sampun samian kalaksanayang puniki langkah-langkah pembelajaran iraga saking awit ngantos mangkin. Sampun polih nilai, sampun presentasi sampun, minabang ring pertemuan sané pacang rauh, jadi pertemuan yang akan datang, iraga pacang melajahin indik kesusastraan. Nah, nika nggih, élingang para sisia sareng sami mangda sayan tegep melajah ring jero soang-soang. Sampunang males nggih. Duaning sampun puput, durus ketua kelas mangda memandu doa jebos. Iraga jani pacang doa bersama untuk mengakhiri kelas punika. Doa ngawit. Doa puput. Ngiring sadurung budal ring room puniki durus nguncarang paramasanti. Om Santi, Santi, Santi. Om Santi, Santi, Santi. Suksema. Suksema para sisia sareng.